ukusetyenziswa kwe-digital platforms abantu abadala nabantu abancinci, abantu abatsha, ithini into ngabapha abazisebenzisa kakhulu? Ingaba mhlawumbe nabantu abadala mhlawumbe bangathini ukuncedakala if mhlawumbe abakazi-adopthi ezi apps? Abantu abazisebenzisa kakhulu nabantu abazithandayo lulutsha because kulula for bona. Kulula nje ikwangabo nabanceda abantu abadala ukwenzela into yoba bafikelele okanye kube lula for bona into yoba babe beyazisebenzisa ezi digital platforms. Umzekelo, abantu abadala kulaa nto bendiyithetha into yobana bona into abayifunayo kuthenga ifowuni ezawurisiva i-call. Sure. The only thing abayenzayo kuyitshajisa qha aphendule ii-calls okanye enze ii-calls. So siye sibacele ke sibabongoze into yobana abantu mabangene bazithenge ezi smartphones. Ngoba ke ezi smartphones zizo ezithi zincedisane nabo khona ukuze ba-aksese i-information nobu buxhakaxhaka. Kona akululanga into yobana bafikelele abantu abadala kodwa bayazama shem, siyabona nenani nokukhula kwenani labantu abano-WhatsApp. Loo nto ungabi no-WhatsApp ithetha ukuthi ifowuni le uyisebenzisayo yifowuni esmart. So iyasixelela ke ngokwenani esilibonayo elinyukayo kwi-WhatsApp groups zethu nakwinantsika abantu abasilandelayo kwamanye amakhasi la onxibelelwano abafana nooFacebook, afana nooTikTok. Kuxutyiwe kodwa imajority iba ngabantu abatsha kunabantu abadala. Abantu abadala bona bakhetha into yobana uthini uba WhatsApp okanye uthini uba fowunele. Noba ubuza umbuzo phayana uzawuthi ndicela inamba yakho okanye ndicela ushiya le namba ze sithethe efowunini. Kanti abantu abatsha bona yonke into bayakwazi into yoba bayigqithise phayana kwangaxeshanye. Alright, ingaba mhlawumbe la maqonga anceda njani ukushera i-information malunga nolwazi lozolimo? La maqonga ancedisa kakhulu ukusherisha ulwazi ngezolimo. Kulaa nto bendiyitsho ndisithi abantu bagruphishiwe. Yonke into efikayo ithathwa iphoswe phayana, into ezifana noba kuba ngaba kuza kwenzeka kwisifo esiqhambukileyo bayakwazi into yobana sihanjiswe phayana bonke abantu basiva ngaxeshanye. Uba ngaba mhlawumbi kukhona isilumkiso esikhoyo abantu bayakwazi into yobana bayifumane elo lwazi balifumana ngaxeshanye phi ezigruphini. Iyakwazi into yobana ithi into ngoku bekumele uba mhlawumbi ithathe iveki for uba iyofikelela ebantwini, ngesuku okanye ngeyure ibe seyifikelele kuzwe lonke. So le nto yokusebenzisa obuchwepheshe ndicinga into yobana yeyona nto ilula neyona nto encedisayo ngoba sifikelela i-information ifikelela kwiindawo ezininzi ngexesha elifitshane. Usekuloo ndawo yokushera ulwazi oluninzi ngexesha olufutshane. Ndifuna ke uphuthe i-emphasis kuloo ndawo. Mhlawumbe xana ujongile sikhomperisha i-visit njengoba nje uasiste amafama usebenza ngokubana uncedisa amafama mhlawumbe ngolwazi, ingaba mhlawumbe incedisa njani kwabantu abashera ulwazi, iphinde incedise njani kwabo barisiva ulwazi? Incedisa ngokuthi okokuqala funeka siyithethe into yobana kwii-costs kwi-travelling ingakumbi ngoku kukhona le nto yale mfazwe yalo mlo uliwayo, amaxabiso we-fuel anyukile kakhulu. So i-advantage ke ngoku into yokusebenzisa ezi digital platforms ngoba awude uye ebantwini ngoba into ibisenzeka bebekudinga abantu into yokuba uye kubo uyoba kwenza i-meeting nabo. Kanti ngoku uyakwazi into yokubana wenze laa nto kuthiwa i-view meeting. Sure. Ube ne-meeting nabantu ekhompyutheni okanye apha kwi-smartphone. Nabantu akudingeki into yobana basuke from ezilalini zabo beze edolophini bezofuna ulwazi okanye bezo-athenda ii-meetings. So okokuqala iyasincedisa into yobana sisave imali. Sure. Because iyasilimitha ii-travelings. Okwesibini iyasincedisa nokuseyva ixesha. Okwesithathu iyakwazi into yobana uthi ngoku ungakhange uzawuyi-athenda i-meeting uyi-athende i-meeting ulapha kwakho. So ithi laa nto uza kwenza izinto ezininzi ngexesha elinye.
ngoku lapha emeetingini ikhona enye into obhiziyo phaa ecaleni umamele apha ungafaka nee-earphones akudingeki into yoba kuvela ividiyo ungafaka nee-earphones ngowusebenzayo umamele into yoba kuthiwani apha then nxa unombuzo uwenze umbuzo. So iyasincedisa kakhulu loo nto and kwaye ibancedisa abantu nakwinto yobana bakwazi ukumaneja izinto zabo lula because abantu bebekade mhlawumbi afuneke ehambile abheke ekoporasi khona ukuze azofumana i-information laa nto kuthiwa yi-health program. Kanti ngoku uyakwazi into yobana uskene i-product le uyithengileyo ikwazi uphuma i-information into ebizwa ngobana yi-health program. So isenzela lula kakhulu ngolo hlobo. In terms of in numbers, in terms of reaching out, like kule nto ithethayo kubana umention eqaleni bana uyakwazi ukusasaza ulwazi oluninzi, ukushare ulwazi oluninzi ngexesha ngespace esincinci, ngexesha elincinci. Now let's talk about reaching out in numbers using the digital technologies as compared to e-visit like uconduct. Let's talk about the numbers. Umzekelo mandithi mandithi mhlawumbe ndine-meeting Sure. kumele ndibe ne-meeting mhlawumbi eCofa Imvaba ndibe ne-meeting eNgcobo ndibe ne-meeting eKomani ndibe ne-meeting kwiindawo ezahlukeneyo ezininzi. Loo nto izawufuna into yobana ndizenze ezi meetings ngeentsuku idolophu nedolophu ibe nosuku layo okanye ndibathathe aba bantu abakufitshane ndibadibanise. Kanti ngoku ndiyakwazi into yokubana ngexesha elinye ndidibanise zonke ezi dolophu, ngayidibanisa i-Eastern Cape iphela ukwazi into yobana uyihambise i-information iyofika kule ndawo uyifuna kuyo. Uyakwazi ukwenza i-voice note uthethe yonke le nto uyifunayo uyithumele kuloo platform usebenza ngayo nabantu ifikelele. Uyakwazi ukwenza ividiyo uyisasaze kuwo wonke amakhasi onxibelelwano ifikelele kubantu abaninzi ngexesha elinye okanye ngemini eyi-1 ngexesha mandirayithi xa ndisithi ngexesha elinye. So iyakwazi ufikelela kuzwelonke ngemini eyi-1. So akufani nomane usuka apho ubheke ngapha usuke apho ubheka ngapha. So isenzele i-advantage kakhulu. Wow. So kukhona umfama phaa endlini othi mhlawumbe umuntu othi hayi mna andizithandi mani smartphones, mna ndithanda nje utilili wam. Ngoba ke utilili wam naxesha laloo nto ndifuna nje ureceiva ii-calls njengoba ubusitsho ekuqaleni uba bakhona abantu abanjalo. Ngeke sikwazi ukubaleka siyibalekele loo nto. Bakhona abantu abathi mna as long as ndifumaneka, uyayibona. But lo mntu ungumfama and le information uyayidinga. So ungamkhuthaza uthini lo mntu okanye lo mfama osebenzisa utilili, because abanye otilili mhlawumbe ngabe-phone calls qha neradio, mhlawumbe umamele iradio but akakwazi ukubana abe ne-access kwezi mobile apps ozimenshinayo. So ungamcebisa uthini phaa ekhaya? Ndingacebisa ndithi kubantu abangafuni usebenzisa okanye abasebenzisa utilili njengoba usitsho abantu mabazifumanele ezi smartphones. Bacela abazukulwane, noko abazukulwane banomlilo bayayazi le nto. Babancedise babafundise into yobana isetyenziswa kanjani. Eyona nto ilula kulaa nto kaWhatsApp yorekhoda i-voice note ubuze umbuzo uthumele. Unganayo lo tilili wakho uwuphathe emini but phaa matshona xa unexesha uthi ebantwaneni mabakuncede okanye uthathe umntana omaziyo into yoba usoloke lapha endlini uthathe inamba yakhe uyifake phaa kwezi groups kusetyenziswe yona ibe nguye ozomane ekutolikela into yobana kuthiwani ngoba ayidingi noba utolikele because kuthethwa isiXhosa esi usivayo. Kuzawucofwa nje laa xesha linguplay lidlale umamele le nto utsho uyazi. Ndifuna ukuthi ke mafama okanye bantu abadala basezilalini abangafuni ukutshintsha, evukamva idliwa zizagweba. Evukamva idliwa zizagweba. Ixesha ndiphantsi ukuthi bazalwane, ixesha ke baphulaphuli litshintshe kakhulu. Enyanisweni lixesha ngoku lokusetyenziswa kobuchwephesha. Everything is about ubuchwephesha and I believe uba njengoba sitsho uMr Giyani izinto zenza lula kakhulu. Siphila ke kwixesha okanye kwiindawo bhuti wam ezingena-network and ixesha elininzi ufumanisa ubana due to i-load shedding
okanye masivelele into ethi njebanje kusetyenziswa obuchwephesha i-load shedding ichaphazela kanjani and ne-network connection because ke enyanisweni siphila abanye basemagqagaleni akho network khona phana mhlambe ingathini into. Eyona challenge ke enkulu kakhulu ethi isichane okanye echana le olutshintsho lwenzekileyo loba kusetyenziswe ubuchwepheshe. Ngoba okokuqala nyani i-network i-challenge, ezinye zendawo azibina network. Kuthi kusawutshintsha isimo sezulu ne-network itshintshe ingabikho. Sure. Umzekelo apha ebusika kwindawo ezininzi azibina network ngenxa yekhephu, naxa kunetha imvula azibina network. So yeyona ngxaki naxa nangoku bekukho le nto ye-load shedding ibichaphazela kakhulu, naxa kuthiwa mhlawumbi kukho umoya ezinye iindawo ziyamkelwa ngumbane. So yeyona challenge ke ngoku echanayo ngoba kusamkumka i-network uba blank ke ngoku wena ushiywe zizinto. Kodwa ayithethi ukuthi loo nto laa information iphosile, but laa information uzayibamba later. Mhlawumbi ke masithi mhlawumbi kuthi kukhona into ibisasazwa kusithiwa kukhona into okanye kufunwa abantu endaweni ethile okanye kufunwa submithwe izinto endaweni ethile. Then ngenxa yongabikho kwe-network for iintsuku ezithile, then uphethe wena ungayifumani laa information ikushiye ngolo hlobo. So isichaphazela ngolo hlobo. Uba ugovernment wethu angancedisana nathi okanye angancedisana noluntu lwakhe ukuqinisa nokomeleza ezi networks sithetha ngazo. Enye yezinto ezichaphazela kakhulu kukubiwa kwezinto kuthiwa zii-towers. Iyathanda into yoba kuthiwe mhlawumbi ibiwe itower ethile, mhlawumbi nisebenzisa loo tower, like umzekelo zininzi apha ecala. Kuthiwa ibiwe itower ethile, nizawuba disconnected for ixesha elininzi. Mhlawumbi kuthiwe le nto isa-odiwe, isazofakelwa. So nizawunyanzeleka into yoba ke ngoku nisebenzise ntoni, iidatha zenu. Mhlawumbi uba usebenzisa iWi-Fi, so kunyanzeleka into yoba usebenzise idatha nedatha e-expensive. Mhlawumbi loo datha isuke iphele ngoba masithethe inyani ethi amafama adla ngokukhalaza athi, hayi man, ezi groups nisifaka kuzo zisityela i-airtime okanye zisityela idatha. So yabona zezinye zee-challenges xa unedatha. Kanti xa uneWi-Fi awunaxhala, uyayazi into yobana kwiWi-Fi noba kungangena iividiyo ezingakanani anyway uhleli usebenzisa idatha. So ukukhalazelwa nje into yobana idatha ayikho and i-network ayikho. And ke ngoku kukhona le nto yobana kukhona phana eza friendly user. Ingaba mhlawumbe abantu mhlawumbe abazisebenzisayo kukhona mhlawumbe okungakucebisa in terms of i-language, because utshilo ukubana phayana egruphini kusetyenziswa isiXhosa, you understand. Yes. But ke ngoku xa ungena kwezinye ii-apps awufumanisa ubana zithetha isiNgesi. Ingaba mhlawumbe zikhona mhlawumbe ezitransleyithayo eziye zithethe mhlawumbe kuthiwe mhlawumbe isiXhosa, uba ufuna isiXhosa uselekta isiXhosa and then uthethe le nto ufuna uyifunda uyibone ngesiXhosa. Zikhona into ezikumila kunjalo to accommodate abantu mhlawumbe abangekho literacy. I think inantsika ezi digital platforms zenzelwe wonke umntu. Sure. Azinamntu ezimkhuphela ngaphandle okanye ezimvalela ngaphandle. Yeah. Ngoba phaa kuzo zikhona ii-options ezikhoyo phaya. Ukuba ngaba ufuna ukufunda ngale language yakho, uyakhona okanye uyakwazi into yokubana ucofe kwelo qhosha ikutolikele, ikuguqulele to eli lwimi ulifunayo. Uyakwazi even nakwezi ezi programs zihambayo ziyakwazi into yobana xa uskenile, mandenze umzekelo, zikhona ezi scan njengoba ndisithi uskena loo product, Yes. then ikunikeze i-information. Kulaa information uyanikezwa ne-option ye-language into yobana uyifuna ngoyiphi i-language. So yiyo loo nto ndisithi i-accommodator everyone. Ayenzelwanga abantu abathile, ayenzelwa ngabantu ababheke esikolweni kuphela. Yiyo loo nto ndisithi abantu abadala mabazijoyine because ilula ngolo hlobo. Qha izawufuna ke ufunde into yobana ucofa njani ukuze ufumane into ethile, ucofa njani ukuze ufumane into ethile. Zezo trainings nje abazidingayo, otherwise yona i-useful kakhulu le nto yezi digital platforms.
Wow, mphulaphula sitshilo sathi siyafumaneka ku-0725145381 apha eVokani Community Radio Station salo mnxeba nje kuloo nombolo ku-0725145381 kanti ke napha ke kuWhatsApp ku-0725145381 usendela nje i-VN yakho kanti ke pha ke ku-Facebook page wethu siyafumaneka pha ke kuVukani Community Radio siyafumaneka khona ungastrophela nje pha i-comment pha ku-comment section kanye into yobana si-broadcaster live andikho ndedwa ke namhlanje studio ndinaye ke uMr Luvo Khiyane osuka ke phaa ke kwaLuvo Sharing Contractor sidakanqa ke umba wokusetyenziswa kwe-digital technologies izinto ke zobuchwephesha ukusasaza okanye ukushera okanye ngesiXhosa kuthini ukwabelana ngolwazi lokulima phaa ke kumafama. Kuyabonakala uba ke mfama kubaluleke kakhulu ukubana ulwazi olu lusherwe and ezi zinto ze-technology ziyenza umsebenzi ube lula. Mhlawumbe bhuti wam ungathi mhlawumbe zeziphi izinto mhlawumbe uyabuza umfama apha ekhaya uba mhlawumbe olwazi lusherwa njengoba busitsho ukubana amafama divided mhlawumbe kuthiwa umfama are-divided based on the commodities. Mhlawumbe umfama weegusha uhleli nabeegusha kuloo group, umfama weebhokhwe unomfama. Mhlawumbe ungamcebisa mhlawumbe uthini zeziphi ii-informations and you've mentioned indaba yokubana uyakwazi nokuskena iyeza liphume i-information if mhlawumbe kunto ongayiqondiyo ngeli yeza mhlawumbe idose isetyenziswa njani lisezwa njani itakane lakho uyakwazi nolifota and then ikunikeze i-directions and stuff. But ke I need to know into yobana ingaba mhlawumbe ikhona mhlawumbe ii-informations ezinye information ezifumanekayo phayana ezi-agriculture related umfama mhlawumbe angazilindela kwezi digital platforms. Enkosi kakhulu umsasazi. Singazibala zibe ninzi kodwa ke ixesha sinalo. Yeah. Okokuqala lulwazi okanye information ngesimo sezulu. Yeah. Into yoba imvula izawunetha okanye ayizunetha okanye izawunetha nini, izawuba ngakanani. Amaqondo obushushu, into yoba kuzawutshisa kangakanani, kuzawubanda kangakanani, imbalela nee-floods. Okunye i-marketing information, market information. Into ezawusichazela into yobana mhlawumbi amaxabiso wemfuyo, igusha nenkomo, ihagu, ndikhankanye zonke le mfuyo sinayo, kunye nee-prices okanye amaxabiso wee-crops sizilimayo, umbona, isoya bean, ingqolowa, ihabile, ii-oats, yonke loo nto. Nee-market trends, information for ii-buyers nee-sellers, uyazi into yobana ngubani othenga ntoni, ethenga ngamalini, ngubani othengisa ntoni, eyithengisa ngamalini. Nolwazi malunga nempilo okanye ulwazi nge-information okanye ngempilo yemfuyo yakho, izifo okanye izifo kunye netreatment ezotrita ngayo esi silwanyana. I-vaccination schedule, into yobana uzawusebenzisa njani kanjani ngeliphi ixesha. I-parasite control nee-recommendations, into yobana uzawusebenzisa eliphi iyeza. Uyazibekelwa phayana zibe zinintsi, ibe nguwe okhethayo, ne-information yazo iyafumaneka phayana. Ne-crop production information, Sure. Planting dates, into yobana kuzawuplanta ngeliphi ixesha, not into lusuke into yobana ndiyayazi into yobana amafama athi siqhele into yobana kulaa veki yokugqibela kuSeptemba okanye kwiveki yokuqala kuOktobha, ootata bethu okanye ootamkhulu bethu babeyazi into yoba imvula izawufika ngelaa xesha, Sure. kumele belimile. Kanti ngoku izinto zitshintshile njengoba usitsho sithi siphila kwixesha elitshintshileyo ngoku. So into ezawusincedisa into yobana sibe nale information, yona izawusixelela into yobana hayi ngoku lima ngexesha elithile, awunawulima umbona ngoku ngelaa xesha because kusabanda. Amaqondo obushushu funeka abe ngaphezulu ko-16 degrees ukuze ukwazi utyala umbona. Uba ngaba uye wafosta wena wawutyala, umbona wakho uzawubona uzawuthwala but uzawuba mfitshane. So zezi zinto ke ngoku sifuneke sibe siyazilandelela okanye siyazazi. Ne-fertilizer ezawuyisebenzisa into yobana yeyiphi, yi-fertilizer engakanani le ufuneka uyisebenzisile. Izinambuzane ezityayo nekhula elizawuba phayana, funeka ulimaneje kanjani. I-livestock management information,
ii-breeding programs laa nto bendiyisitsho ndisithi uyaskena nje ufumana laa breeding program, Sure. feeding requirements, into yobana yeyiphi ifeed ofuneka uyisebenzisile, esi silwanyana sizawuweywa yile app likuxelele into yobana esi silwanyana fanele usifide kangaka ngosuku okanye Sure. fanele sitye ifeed engaka. Agricultural training and extension services, ii-courses online nee-videos njengoba benditshilo ndisithi abantu sebafundisa ngee-videos, izinto ezizawusigayida into yobana funeke senze ntoni xa sifamisha ngento ethile. Financial information, farm budget tools, ii-tools zoba uyenza kanjani i-budget, iyakuncedisa phaa zikhona ii-app uvele nje ufake wena into yobana ndenza into imali enga ngenyanga okanye ndinale mali ndifuna ukwenza into ethile, iyakugayida laa nto ikuxelele into yobana uzawusebenzisa imali enga, uzawudinga imali enga kule nto yakho ungakhange kanti ube uye kumntu ospeshalayiza ngaloo nto. Nezinto ezifana ne-soil and water management, izinto eziza kunceda into yobana uskene umhlaba, ikuteste umhlaba wakho, ixele into yobana apha kulo mhlaba ithi i-pH, apha uzawudinga ifetilizer ethile, apha into enoyityala yile nale nale nale, iza kunikeza isivuno esingaka. So and also nezinto ne-government and regular information, i-agricultural policies uyakwazi ukuzifumana, animal movement regulations njengangoku sinale nto ye-FMD. So kuyafundiswa kakhulu ngezi yobana afunekanga ususile isilwanyana esinezi mpawu zithile. Singakhankanya nezinye ezininzi ezifumanekayo, so useful kakhulu into yale nantsika ye-digital. Delayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Emakhosini siyathokoza, sithetha ngogqirha owaziwayo, umkhulu uDumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kuba bazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli, ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho, ungabisalibazisa, mtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926, 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwiindawo ngeendawo. Yena ukuzisela iintlantla zemali ukaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, inxibi yobutyebi kunye namasalamuse amhlophe. Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu, abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe, mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926, 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. Sikhobisa wena mfama kwezolimo FM. 14 mizuzu ngaphambi kokuba kubethe intsimbi yesibhozo apha eVukani Community Radio Station. Igama lam ke nguzalapha, your host behind the mic. Sihlala ke sonke de kubethe intsimbi yesibhozo apha eVukani Community Radio Station. Kodwa ke andikho ndedwa, mphulaphuli ndinaye ke uMr Kian osuke ke phaa eLuvo Sharing Contractor. Sithe kanca ke umba wokusetyenziswa kwe-digital technologies kwizinto ke ubuchwephesha ukwabelana ke kolwazi lokulima phaa ke kumafama. Mphulaphuli sitshilo sathi ungasitsala umnxeba ku-072 514 5381, kanti ke usithumela i-VN phaa ke ku-072 514 5381, kanti ke phaa ke ku-Facebook page siyafumaneka phaa Vukani Community Radio. Bakhona ke abaphulaphuli abasithumeleyo phaa ke i-VN, funa uvuba bathini bona ngalo mba wokusetyenziswa kwe-digital platforms. Ziyabasebenzela okanye zibasebenzela amafama ethu? Mandikhathele kwisizwe ndithi Mankani Ntsipa, molweni nendwendwe lakho, nguMbathane. Hayi, yeyezolo loo nto apha kum ndayiguqula loo nto kumafama. Ajikile amafama mna. Ndawabiza mna lasondele kum.
ndazama uwacacisela nge-modern world Sure. into yoba uyathanda uthandi i-modern world kaseyifikile iyanyanzelisa utshintshile uthande ungathandi ngoba uyashiyekela. Okwesibini ke iindaba ezimnandi phaa kwaPep kukho utilili osanda ukwenziwa ngoku. Oh wow. Utilili Qobo unayo uWhatsApp uyathatshwa uyafana ne-smartphone nguqobo lakho utilili yi-200 and something uyafika uphaa kweza venkile. I'm sorry ukuba ndiyibize. Umuntu makabheke etawuni ukhona utilili othatshwayo o-smartphone. Nkosi ndiyabulela. Nkosi Tata Mbathane siyabulela. Uthi uthanda ungathandi ixesha litsho lithi kumele kusetyenziswe digital platforms makhe simamele ke lo umphulaphula uthini yena. Molweni msasazi Molweni nendwendwe lakho bhuti usizwe ngoqapha kunongqongqwane ngombabe nomtimba lo. Hey yamandi le topic namhlanje. Ewe. And then ke ngoku bengicela ubuza mhlambe ezi drones ngoba ngizibona nyani ngumsebenzi oright wazo. Ngoba zibhabhe emoyeni ezanto. Kwenzela for imfuyo yakho nje imfuyo yakho ihamba kwezintabeni nasemahlathini nasemathafeni. Ngoba semathafeni apha nathi unongqongqwane. Yayibili ngalo uncedo lo right for uba ikwazi ilando incede. So mhlambe noba ngafumaneka njani eluntwini mhlambe agriculture anokwazi supply ozo drones for abantu. And then okwesibini inoba mhlambe ke ngoku for ii-trackers ngoba kuthiwa ziyafakwa nasezilwanyaneni mhlambe anokwazi ancede one-trackers zifakwe inkomo okanye iigusha zikwazi utrekeka. Bingumbuzo nje ewe enkosi. Alright, siyabulela kakhulu Tata Nomdimba. Mphulaphuli umamele ke ngoyivukani Community Radio Station 10 mizuzu phambi kokuba kubethe ke intsimbi yesibhozo 0725145381 usitsala nje umnxeba kulo nombolo kanti ke napha ke kuWhatsApp 0725145381 pha ke kuFacebook page wethu sifumani ke pha ke kuvukani Community Radio. Bhuti wam andiyazi ke noba umbambile umbuzo iwesi ke nami benzawutsho ubana kukhona lento entsha ye-animal tracker kuyatrackwa ngoku ithini into amafama ndawoni inaloo nto. Mandibulele kakhulu umsasazi ndibulele nakutata Sure. umbuzo wakhe. Zikhona into ezitracker izilwanyana. Eyokuqala yile ifakwa apha endlebeni. Ilela tikiti lifakwa endlebeni. Sure. Iba ne-information. Yonke information yakwazi nokufaka information into yobana yayizelwe nini, izalwa phi, izalwa sesiphi isilwanyana, iliwele, ingaba izalwe yodwa. Ufaka senditsho uba ufaka kwanto ofuna ukuyifaka phayana. Iyakwazi nokuyinikeza i-location into yobana ihamba phi. Then uyakwazi ukuyilinka nefowuni le yakho esi-smartphone sakho so that xa masithi mhlawumbi uba ngaba uzibeke apha kule yadi yalapha kwesi sitishi. Sure. The moment imuva itsiba ngaphandle kwe-boundaries iyakufowunela ikuxelele into yobana andikho kulaa ndawo ubundishiye kuyo. Sure. Ndikhangele okanye ndinqande undibuyise because ke ingakwazi into yobana izitsibele iphume ingathi kanti iphumile ibe kanti iyathathwa iyabiwa. So iyakunotifaya xa isuka kwindawo ubuyibeke kuyo. Zikhona nezifakwa ekuthiwa zii-chip esisitofu lo chip ifake ihlale phakathi egazini. So nazo uyakwazi ufaka le information kodwa zona zenzelwe kakhulu amasela. Uyakwazi ukuthi nangoseyiqheliwe ukwazi into yobana uyi-identify uba iphi because iyakubonisa into yobana ihamba phi because yona iba lapha egazini. So ziyafumaneka ke ii-tracker and also nezi drone ziyafumaneka. I think umntu kuzawudingeka into yobana azizabalazele because ugovernment uza kuxelela into yobana ayikabikho kwibhajethi yethu le nto abe kujikelezisa zibe izinto ezizakho zona ziphela. Kanti ungathengisa some of izilwanyana ezizakho uqashe i-security esiyi-drone. Ezi drones zikasetyenziswa ke nokuspreya amasimi. Zine-advantage kakhulu ke zona ngoba xa usebenzisa zona ufaka nje iyeza phayana kwinoba nje kwinto kuyashiyana ngokwe-liters
namandla kule drone uzabe uyithengile. But yona ayispray yonke into, ispraya kule ndawo idingeka kuyo because uzabe uyiprogramile apha efowunini, amasimu wakho waprogramile nawo apha efowunini, ibe yiyo ezihambelayo iyotshiza kule ndawo ifunekayo. Nakwa kukhona ezinto zitya umbona, zitya nantsika imifuno, iyakwazi into yobana iye kule ndawo inengxaki, ingatshizi yonke indawo nalingenangxaki. So ziyafumaneka. Singavuya nathi into yoba ugovernment angancedisa. Because siyabulaleka, sisasebenzisa i-diesel, sisebenzisa ii-tractors ezisebenzisa i-diesel, kanti i-drone nje ayisebenzisi into ezininzi yona, iyabhabha nje iye kule ndawo ifelithona. Oh wow. Mphulaphuli, umamela iVukani Community Radio Station i7 mizuzu ngaphambi kokuba kubetheke intsimbi yesibhozo apha eVukani Community Radio Station. Sidaka nqumba ke odibaniselene ukusetyenziswa kwe-technologies okanye i-use of i-digital technology for sharing information yaka-agriculture isherwa ke ngamafama esherela ke amanye amafama kuncokolwa phaa ke ezigruphini. Utshilo kutata wathi hayi kuyasherwa egruphini, ii-groups kuthe bhazalala abantu badibene kona nakona, kukhona ii-groups zamafama apho khona ke kusherwa khona ulwazi. Ingaba mhlawumbe ii-trainings eziza-digital like eziza-virtual apho khona kusetyenziswa khona ezi-digital platforms, i-social medias, ingaba mhlawumbe amafama andawoni ayazi-athenda okanye mhlawumbe asahamba ngendebe endala nje kulo mzuzu uyi-1? Akhona amafama azi-athendayo, la ayivayo then aye Le ayi-athende. ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu uDumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso. Uyafumaneka kule nombolo 063 303 2926, 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam, ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo, kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude. Abantu bebabaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso waseNtabankulu, uBhutlukhanye waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi beendawo ngeendawo, eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo, koko nje yindlela yokuphila. Khona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nombolo umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Sikhobisa wena mfama kwezolimo kwiVukani FM. Bhuti wam, Mphulaphuli, siyakwamkela ke enkqubeni wena ke osanda usijoyina. Nditshilo ndathi sihleli naye ke uMr Luvukiani from Luvo Sharing Contractor. Bhuti wam, kule mizuzu iseleyo ndicela nje udakanqe lo mba ubusawuthetha ube sowusitsho phaa komphulaphuli amazwi okugqibela, ube sowusitsho ubufumaneka phi. Enkosi. Bendisatsho ke msasazi ndisithi ezi trainings abantu bayazifumana, zifikeleleka kumntu wonke, whether uyi-athendile okanye athendanga, because isiye yenziwe ividiyo ithunyelwe kula makhasi onxibelelwano, abantu bayifumane. So akudingeki into yoba uyoyi-athenda, but ungakwazi into yoba uyi-athende later. Amazwi wam okugqibela okanye mandiqale ndishiye nantsi inomboro 072, inomboro yam endifumaneka kuyo 072 4630 101. Mandiyiphinde 072 4630 101.
ndiyafumaneka nakuFacebook as uLuvo Sharing Contractor, ndiyafumaneka nakuTikTok uLuvo Sharing Contractor. Amazwi am okugqibela ngathi mafama, zithatheni iinombolo zam nindibulise kuWhatsApp ndinifake kwezi groups zihambisa ulwazi ngezolimo khona ukuze singaphoswa. Naxa abantu befuna ezi zinto besithetha ngazo apha bangandicontacta, like into ezifana nezi tags, ukwazi into yobana i-tag ufake information ngeegusha zakho okanye ngemfuyo yakho okanye ngaloo nto uyisebenzisayo, uyilinke together nefowuni yakho, uyayiskena ikuxelele into yobana kwenzeka ntoni, uyayiskena ixelele into yoba igusha kabani lena. So ziyafumaneka mafama. Xa umntu enomdla angandifowunela kuloo nombolo ndiyishiyileyo. Njengoba bendishilo ndisithi evuka mva idliwa zizagweba, masingalali mafama, ilizwe litshintshile. Enkosi. Alright, sibamba ngazibini ke kuwe bhuti wam, kakhulu ngexesha lakho, nakuwe ke mphulaphula ekhaya sibamba ngazibini ngoba ubuhleli nathi. Okwangoku ke ixesha lethu nalo liphelile, ndinishiya ke nomngqongo umfo ke kamakhaya ozanibamba ke kule nkqubo ke yamasiko nezithethe de kubethe ke intsimbi yesithoba. Okwangoku ke uNdlunkulu esithi Ndlunkulu esithi mnakwethu. Bengicela vele umnakwethu khulume ngendoda yethu lena la singafoni phela amalanga ingangoni. .6, 98.4, no 99.9. Sekudala! Hey, isikulo sakho